najśliczniejsza, najwdzięczniejsza i najukochańsza Marysieńku, jedyny serca mego Panie. Tak okrutnej i niepojętej tęskności, jaka jeszcze większa od urodzenia mego nie była na mnie, przyczyny inszej nie widzę nad tę, że im dłużej się wpatruję w śliczności z niskim osoby wszystkiej nieporównaną i we wszystkie przymioty, które Pan Bóg i natura tak hojnie rozdały, że całemu światu siła ująć musiały, tym coraz gorętszą muszę pałać miłością ku jedynej mojej Pannie. Gdy tedy żadnej dla tej nieszczęsnej absencji nie biorę z rąk najpiękniejszej mojej Panny ochłody, to cię na koniec i serce w popiół albo perzynę obrócić musi. Niemniej i to jeszcze, moja śliczna Marysieńku, przydaje strachu i utrapienia, że już trzeci dzień, jako żadnej o zdrowiu waszmości mojej duszy nie mam wiadomości, ani responsu na kilka listów moich. Żoneczko moja najśliczniejsza, największa duszy i serca mego pociecho. Tak mi się twoja śliczność, moja złota panno, wbiła w głowę, że zawrzeć oczu całej nie mogłem nocy. Owo widzę, że mię twoje wdzięczne tak oczarowały oczy, że bez nich i momentu wytrwać będzie niepodobna. I tak tuszę, że notre amour ne changera jamais nos amitiés. Nion la plus tendre qui fut jamais. To jest pewna, że już od dawnego czasu zdało mi się, żem bardziej i więcej kochać nie mógł. Ale teraz przyznawana, że lubo nie bardziej, bo niepodobna kochać bardziej, ale że vous admire coraz więcej, widząc perfekcję, a tak dobrą i w tak pięknym ciele duszę. Owo zgoła serca mego królewno, chciej tego być pewna, że wprzód wszystko w spak się odmieni przyrodzenie, niżeli najmniejszą odmianę śliczna Astrée w swym uzna Seladonie.
wszystkie duszy, myśli i życia pociechy, najśliczniejsza, najwdzięczniejsza i najukochańsza Marysieńku, jedyny serca mego Panie. Będąc wczoraj na wysokim zamku, uważałem długo zachodzące nad Jarosławiem słońce i w tamtą obłoki bieżące stronę. O, jakożem sobie życzył obrócić się w jaką kropelkę deszczu albo rosy, a spaść na najśliczniejszą busieńkę serca mego albo którąśkolwiek partię najwdzięczniejszego ciała, wiedząc, że moje kochanie na deszcz rado wychodzi. W tej tedy tak miłej, będąc ponurzony imaginacji, nie oderwałem się od niej, a że rzetelniejszą rzeczą to jest pisaniem ślicznej rączeńki pana mego, które mi oddał pan Bliskowski. Napieściwszy się tedy, nacałowawszy i łzami skropiwszy, powróciłem do siebie, gdzie z kilku miejsc oraz zastałem przyprowadzonych języków. Jedyna duszy i serca pociecho, najśliczniejsza Marysieńku, pierwsze moje i ostatnie na tym świecie kochanie.